Ogonda ekero bono oyokorigia ekerogo ki'obojumbe korwa ase ensemo ya Kitutu Chache North omanyekanete buna Engineer Richard Mwebi nigo bananyarire gakoboria abaremi koeneki buna mbari gotogora echae ase keria atere mbabegete emerwe ebere esaine koeneki buna abaremi anene korwa ase ekemeri gi'echae Ngochia bare gokonyeka ase amatuko are bosio. Aya nigo agocha ekero keria anyarire gakoboria amenye korwa ase ensemo eyio, konya neki buna nkomobwatisia bare ase obochori obonene bore bosio, ase atebire gati ye chisera chiaye chiria abegete bosio, na ogochia korwanera ekemeri gi'echae, erio abaremi banyare konyara gokonyeka korwa ase ekemeri ekio. Abaremi baminto ase mwabeta, Gusii engima Kenya engima, ntobwate rituko riogoserekea rero, togoserekea echae yaito. Gonkoira ribaga eri mbaencourage abaremi, mobasa gotigora echae. Echae onye teri kwama, ntobwate chikironi chingiya chiachire, orayechenchie. Lakini ntagete kobatebia iga, renda echae yao buya, ebekere obwoyo buya, eburugere buya, nyina chingaki egwenerete, Naende genda chisemi nchire ororo, oe nosaurigwe, oegwe obosemia buna okorenda echae yao, obwate onyore amapato amange. Buna inche omoremi omonene, nintagete koencourage abanto baito ba Kitutu Church North, bateme kosimeka echae ase obonge, bateme korenda echae buya, buna bono ngochia koira chikura, inche mbarende sana.